Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn Teungku Kasim Meukaobat, Prof Kasim, nyang ka terkenal seluruh dunia, ka trok u Denmark, u Amerika, u Malaysia, Prof Kasim. Ureueng geutanyoe peue sikula Teungku Najak, hana sikula, di ureueng Aceh biasa nyan. Hana sikula pat titel na, di lôn hana sikula, tapi titel Prof Kasim. Ha, ureueng hana geutamong teuntra, tapi titel ureueng Aceh panglima dum, teuntra that. Hanya meunan cit, pesantren hana, abu leupah le di Aceh, abu nyoe, abu jih dum, pesantren hana. Maka lôn prof nyoe prof hana sikula. Cuma lôn peusan bak droeneuh, pemilu karab. Tanggal 14 buleuen 2 ka tameuli pemilu. Nyang peurtama, lôn harab sangat droeneuh piléh peumimpin jak presiden di Jakarta, Anies Baswedan. Anies nyan ureueng Islam. Nyan beutôi Islam, kon fotokopi. Nyang hak tapiléh lé geutanyoe ureueng Aceh. Nyang keudua, tapiléh wakil untuk u Jakarta nyang na peungalaman, ilmu peungeutahuan. Nya, bèk tajok boh labu keudeh peulemak ngon ureueng muda. Jadi ureueng nyang carông-carông tapiléh, meulalu keu DPD juga lagèe nyan, Dewan Perwakilan Daerah. Man, nyang trok keudeh bèk bloe-bloe kupi, beucarông, beuteupeue peugah masalah situasi kondisi Aceh nyang lagèe susah. Kemudian untuk Banda Aceh, untuk Banda Aceh nyan pih harôh tapike peumimpin-peumimpin nyang wakil-wakil geutanyoe nyang beutôi. Cuman nyoe na peusan lôn saboh nyang khusus untuk Banda Aceh. Nyoe karena menyangkut dengan keluarga lôn, maka lôn peugah nyan. Ya, na keluarga lôn saboh calon DPR di Banda Aceh. Ya, beliau mewakili Sabang, Banda Aceh dan Aceh Besar melalui Partai Nasdem yang bernama beliau Sa'ya Merizal, yang jauh-jauh hari sigohlom gobnyan jeuet keu geucalon diri, gobnyan sebagai pengoreksi pemerintah. Bila pemerintah tidak benar, beliau sering dikoreksi, dimasukkan dalam media sosial, lantang berbicara, selalu memihak kepada rakyat. Kali nyoe beliau geucalon diri melalui Partai Nasdem untuk DPR legislatif. Jadi, tadukung oleh kita bersama, takalon pakiban sepak terjang beliau setelah ada di parlemen. Meunyoe beliau singoh di parlemen hana geuperjuangkan hak rakyat, Teungku Kasim sebagai keluarga beliau pasang badan untuk beliau, semoga beliau dipertanggungjawab, bisa dipertanggungjawab apa yang telah dikatakan. Jadi, Syekh Rai Merizal geuék melalui Partai Nasdem nomor 11. Jangan lupa, bak 14 Februari, bèk tuwoe, piléh Sa'ya Merizal nomor 11. Nyan mewakili lhèe boh Aceh, Sabang, Aceh Besar, dan Banda Aceh. Ya, nyan talakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, pakiban lantang sigohlom nyan, sigohlom geucalon keu DPR. Bila kali nyoe gobnyan rhot keu bak DPR, beuleubeh lantang berbicara sebagaimana biasa memihak kepada rakyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.